Ahora vamos a seguir con el examen físico. Me tocó lo que es la parte de la auscultación, pero primero vamos a revisar lo que es el lavado de manos. Primero abrimos lo que es el grifo, finalicemos las manos. En este caso, echamos jabón líquido, hacemos espuma, palma con dorso, viceversa, trazamos los dedos. Y ahora sí enjuagamos. Bien, ahora sí exprimimos y procedemos a secarlos. Bien. Con esto mismo cerramos. Ahora sí vamos a proceder en este caso a hacer lo que es el uso de la barrera física. Vamos a poner lo que son la mascarilla y el gorrito. En este caso primero el gorro. Y luego la mascarilla. Bien, ahora vamos a proceder en este caso a ir a la unidad. Como tenemos aquí nuestro instrumento específico para poder realizar lo que es la auscultación, que es el estetoscopio, vamos a proceder a desinfectarlo primero, ¿no? Necesitamos lo que es el alcohol y lo que es un atún de algodón. Vamos a desinfectar en este caso primero las olivas. Y también lo que es el diafragma, ¿no? Y esto lo desechamos. Una riñón. En este caso vamos a proceder a la paciente, vamos a explicarle que vamos a hacer lo que es la fase de la auscultación. Señorita Ayala, me presento, mi nombre es Ronnie Artica. En esta parte le voy a hacer una revisión, un examen físico. Voy a revisar lo que es la parte del tórax. Para ello necesito su colaboración, por favor. Primero le voy a decir que se pare. Obviamente, si el paciente en este caso no está en condiciones de poder levantarse ella sola, le voy a tener que ayudar, pero en este caso ya es una paciente colaborativa, ¿no? Bien, en este caso voy a fijarme que en este caso el estetoscopio esté funcionando correctamente. ¿Sí suena? Entonces, ahora voy a proceder en este caso a revisar lo que es, si es que existe lo que es murmullo vesicular. ¿Ya? Para ello voy a revisar primero lo que es la parte de los... Permítanme, por favor. La parte del pecho. Respire. Bote. Respire.
bote, respire, bote, respire, bote. En este caso, cabe resaltar que no podemos decirle a cada rato que respire, bote, porque puede sufrir lo que es mareos, o esto debido a lo que es una alcalinización del cuerpo, ¿no? Pero normalmente vamos a decirle la cantidad moderada para que pueda respirar y botar, ¿no? También voy a pedir por favor que se levante. Y en la parte de la espalda, anterior ya lo hicimos, ahora vamos a hacer la parte posterior. En la parte posterior vamos a empezar en la parte de la escápula. Respire, bote, respire, bote, respire, bote, respire, bote. Igualmente del otro lado. Respire, bote, respire, bote, respire, bote, respire, bote. Aquí lo que estamos tratando de encontrar nosotros es sonidos crepitantes. El sonido crepitante es prácticamente característico de la neumonía. ¿Qué quiere decir esto? Es como un burbujeo que va a haber en la parte de los alvéolos, ¿no? Los arcos alveolares, va a haber un burbujeo. Entonces se va a escuchar de una manera como un crujido. ¿Qué signo se llama eso? ¿Perdón? ¿Qué signo se llama eso? Es el signo de Hoover.